ta kapdi sing tong sing banyak. Belai mai. Belai mayang na. Baba. Aku taibo koksong belai khairok ma singsa lokbasi mol somni Bwsa Jehowa mol som. Oiko Bwsa ekdom boni mungka Jehowa mol som bini umur 3 bosor. 3 bosoro bini totra dikolok kunjur thap nitik kunjur tolawo budul cakat kotoma angi thangka o cakat kotoma obo sis dengka na tamongka tiruma bungsogya obo tangkangka yang kaisa kunupela obo tangkangka norom nahandi tor masi marka kotomang thangka nahandi kotomang thangka pura gedena bai oro pura cakat kotoma ngai tor soka engka musuk umur kom jorawo 3 bosor jorawo bono tabuk senam ya hengkangkai obono operation ro khai doctor ka hamnai senam ya hengkai o jesuani bini future bini bobishot bini thinang tamo ngai obo belai warama singsa depression kepal om haimamang tamni hingka sal phaikangka no horongai sal phaikya aisu hengkangka no फाट ब्रक माइमुई सङै माइसुर तुयै दा तुयै गोदाल तुयै borok rok ni thani wo haijra thangai chaya hangangkai brok ni nukhongo maisi koroi maimui koroi ri koroi rang koroi belai dukho family belai koroi family hangangka omo hai cherai jorabo mutai rok tamo khlai brok koroi bigra ni thani wo tongmuno omo hai mutai rok porga khai omo hai rugi bemar manja khangangkai kepalni dosa kepalni kotorma tai sanani koroi mi thano dako kai bukuksong tamni hingkai je mansa brokni wa khandi to khandi mosu khandi phaloi kheto tongkhangka jaga tongkha abrokno phaloi bwsaba hamjak mani bagai o budul kotoma wanama singsa rugi siniya snamui maya jinis borok rok hingkangka doctor no nairna bagai brok dlangkha phiaba a jagao operation khainan bagai 16,000 rang sanjagoi rang koroni bai o cherai Bwsa kahama Joshua no thirogui matur bukha takukai bukuksong engkai o jorao oda dofa hanjaknai rok samaj society hanjaknai rok molsom society ni gobangma NGO youth hanjaknai rok boni nojoro Laio khona tomungno klai thangkangkai bono kisa operation khaiyi sing sanamnani bagai nung ang joto depression ni thangsa sing phunuk layana takukai bukuksong tamni ka o Joshua naidi busuk khairoma singsa maisai bo botor yangi tongkha tui nungi bo tor yangi tongkha jesa samung sai bo tor yangi tongkha tamningka bini o Bothorai Kotorma obo kula buya kunu buya tangkhangka pura noromungi tongo obusi sai tongkha bono obusi sai tongkha engka bono operation khaya hangkhangkai boni salai tori tongpaikha bini salai pori tongpaikha bini salai bobai baksa asainai rungnogo thangi tongpaikha engka o Joshua asuk cherai kahama kokoi Bwsanot sing nung ang sanam ya hangkai o tangai chanai nukhong bo haina kapal biman kobor haisi khai tongsinai Buma Bupha takukai bukuksong tamni hingka rang sikrei obono operation khainani rang sikrei obono sanamnani tamongkha sakradi Ani mongge min mongkha tam batur mamos o kami pesama yanga pesama kami bono tangkai sanam lai liya omo achungke je naimani nairikha jibiu talang kharang puisa kore basin nokhongbo ekdom normal borokba khetorobo bisi krei mane je chukmatei khetorobo ren khaino bokha phalmato phaljako oboto to krei borokba tam khanai bono mayen nangipo sobasu bo tini tokhubo krei borok mangsingke ba bhake sobasu khalai bo bono narisnai tini burdi haksogi tongkhata bono mayen tongpache boinong khet sobasu sanjangnan musung ota chengkhe abosi namai me rang pusa sugyan sugyan bagai boka asai proni siming doma hai asai proni simi omo cheng tokono arto jibiu to apa hospital asai pro om hai proni to cheng nugya ha bijo oko ostoste 3 mas porengke bono nugi tongkhata mai kero tori phekata ika kok rok ngati man poro pura mano obo simino problem tai joto ঠিক thak kono men khe toruk boning khe torik tong sak toruk bo torik tong asik siko ika doctor operation khaina hamani rang kering bagi rang kering khe basini men khe hasi
joto chini oro chini toko buho robo je chuk mani re rekha san kha angke abor bocho bachu rekha yang ya toko bu sono ba chini toko bu sono ba hambai ro kono saya hanya chini toko bu sono to kento ba sembo rang poi sakare ni bagai asik ni mathagai mukul ni mukti klai pasi bono coba ju khaiman lia asken ni samane Inta bakalai yong celah yong kesar ni bini Bupha mong. lubasi mocong Bini mana mong? berat monti Brok asai song korok. bora acha chung tinjona Oba ka busung number. oboti kesar Bokosar. amok so tabu bamjang ni Bokosar. Bokara botong na. to Dai rong ka kahama. kamang mosini Engka takok tai bokok song o Joshua je molsom. Oba Bothona oboni je thikana hangkai thelakung area tuisakma kami obongka kila bakma constituency o kalayo phiaba block rok akorok joto hangka jompu jolawo hangka bini 3 bosor umoro asaipuro ni simetino aste aste kisa khalai bini obo thai torte tabo hangka tor soka hangka bini salai rok bai baksa bo bagromoi Cherai joraba thungnani potir podongnani phano bini soktini komjur aste komi phairuk kungo deharosi o jagasi botrai Kotorma tongmani ba engka obonung ang joto tiprasaro khoksa khongni rilai haikaba bukha kaham rok rilai obono snami hangkai bini life research naikha bonotai snamus mangla kauma haymi tongkha tamnika norok nukna nukungbo ma hai brok ni nok dak joto ekdom gari family ni borok sing ke bono sanabo musungya hanabo musungya tamninka omo hai rokno kisasuk neta hanjaknai leader hanjaknai montri hanjaknai rok kisa nojoro thangai tomunu nuk hangkangkai chuba hangkangkai ba taibo upokarang mani tamka democracy o joto ganatantra o sing omo hai snamani neta leader rokno omo hai gari jorau chuba jaknani bagai norok nugmang khana brok ni salai Cherai rok bwsa khamrowoi basowoi chengra thanglai tong tamni ka bron thani ka kuno rugi bemar krini bagai bongka khairoma singsa ngai tongkha sini Joshua je tukui Bwsa engkai tabo lukorokno tamo koino oi namasung mangke sengto kori ba borno sanamo jog suba ju sanamo chung ta kisa masa oksa khongne se khongnai mane jengkori broba tesa tini tiprasa broba jotono bono tiprasa spot khai toma ba jotono mambai maro borno koi namasung ta khongne reisu operation subati ini tongta lokorono dene chini tiprasa rono amhaita engka bini ma tongo yango bongka asuk kokrok sung haika sai asu sainia brok ni molsom ni basa banyo bono kha sung interview manasinai bo kok sanai bini kok bo kisa khanai nai kok song yang phaigra di oi chini ka kai Bwsa Joshua ni je oro Kotorma chi jengka obo tiruma bongya ekdom norom tangina kha pura norom hangka kai bono operation khayei snamnani dumungno bukha ganang maya ganang ka khoroksa borokno snamai mano hangka phiaba
lukurok tumong khairo kangkai pal hingga salma hai khoksa khongnoi joton kisi misere lai bono sanamui mangkhang kangkai bini laibo bo muito tongrupnai hota somaj society bo jotono muitongnai जों खरकसा दिप्रासानो मोथाङै मांखा हंगांका बिनि लाइफ नो स्नामै मांखा हंगा अबंका बिनि मा निने मंगताबा नारमि ini keberat monti musuh नोंताम साना मसं निने Bwsa yang pade नोंनो बासा बेके सातो निने Bwsa no ऑपरेशन खायना बागै लोकरक no नोंताम पाबो lu नोनि बासा हॉस्पिटल रगति ददलां bin babu biang ada nan bahasa itu ni relo pada apa Tong ben kiro kenal tak ini halu terbak kiro lu kenal tak kenal ya yang ayang hingga bini thani kok thai krikha Buma ba tamon hingga belai maya khakam jago mukti phayo tamon hingga sago rang krini bagai sak brain gyan joto durbolangi thango tolangi thango lokorok tumung no thangai bono khlai rikha kaisi bini muni mung phaisinai bini bokrok ni cinta kobiman phaisinai tamon hingga जों omo hai kei Bwsa asuk Cherai Bwsa no जों senam ya tonglak जों समाय तांलायनाय बनो जेखाफोन स्नामलायनाय निनानि जोथनि खक्सा खगनि बाय बनो जेखाफोन ऑपरेशन खायनोगो गाहाम फोरोंख्लाय बुइबाय बाक्सा लेखा परा परि दंमानाय जात ख्लाय जों स्नामनाय तामनिका Bupha हन्दि साल फायखानो बुनारो सामुं तांयासा माइसे मासे ब्रक तामनिका एकदम बख्रक ची दिस्तापङै तंखा आनि Bwsa हामिया चिन्ता खायमां रां बरो मानाय रां काबारंया सालो 500 टाका 600 टाका हाजिरा बाय बाहिका bonus namsinai tira sanai tira nengnai na Bwsa butuynya tai khorok nanya dos sari nai khane nai omhaing tong khata khuk tai bukhuk song dukhuni birkhuni kothoma nukhungni kothoma kobang mano tongo okthai gri sajaknai pheba norok oroni je video nungma baino norok buchi khana bro busuk jratei Bwsa no snamna musung tongkha nung ang khoksa khoknai riwoi snam yang khangka tai snam se manglak oboni bagini jorani news brokni nukhungo phaijak sengnai naileno sengtai kobang ma Kotorma kaham se seng snambai tongo sini kei Bwsa ni bagai Joshua mol somni bagai seng snamlai engka tini bagai seno jotona hambai norok rang rimei aphano khoksa khongni rimei aphano motanya mongui suridi khulumdi Cherai mana engka khoksa khongni screen je Google Pay number jak ajaga kisa subanane Jehwa mosomang ha mosom ingai envai engang kom support book nan ki jong nan ki wa changya kaptir pa ha jiswa mosum ha luk aring bulkan ha thing om ya mata sin ha nenera ha envai engang le somas yang ha luk nuk jong no nuk no changya mara ha kajai pio tinen ha mosom yang ha luk nan ki jong nan ki wa suya amta sinin nang sungken changna le mayanin nang om sang nung ha hinaw tirang kana jai pio tin han nan ki jong sang mosom yang te envai engang nungte jare ke mosum kon somas kon om yang ha heng kon ha ke ma ha kumlung ham jongnen ne ki om kana mitang pio tin han le ko asa mutasin han ki jong sang ya mutasin ne nang sungga remun ai om sang nung nung jika ha ai mosum kham rjaw na changat ken ki khum ja mutasin abuni tab sut kunan midyang om na kan makan ha ne ki un ne abuni tasi ne ki hinjong asang ya address tang teh na kan ha sogra ponjat tisak ma kan phumi ngai kai chang ya amatasin han ruk na pe una chang ya Okai bokok song tabo June July maso belaina demand rubber kainane tabo pure season tabo belai kara hande norom hande rubber khrinane belaina chances kom tabo rubber kaide thik season June July belai watui wai tongo tirprawo tini sung phaisok paikya baino rubber phaikya bo hybrid suturta nakha tai normal 450 om hai nakha obo thai jagangka rachon tai sing tabuk rubber tu mani norok nukhna gari ne mal load khaimani sing ko khai tongo brok no ri tongo thik kaisa sample kaisa phunumnai norok no obo romla bai obo ei
Obo hangka hybrid. Obo ka hybrid, obo ka 2 step nadi. 2 step musuk toro hybrid dingka bos hok ikom hai chok ngui tong ta chok ngui tong. Maka duita Normal ba kisa difference total difference. और जे हाइब्रिड अब जे बाडो खामाने मकल खामाने अब टोटल डायरेक्ट केरला ने मकल टू बुबोई और बाडो कम हाई स्टाम खावई खाइमानी अब प्योर एक नंबर हाइब्रिड अब नर काइमानो अब बेलाय डिमांड नङै दङ दूध बु गोबां रेनाय डेंसिटी गोबां रेनाय चारा बाहाय बेलाय स्ट्रं बाहाय नायगरे दे बाय चारा बाहाय तिरे गाहामदा सकटं दं ना Karang खुशी दं खा सागरा दे निन चारा नगय Angka calo apa जाजा खाना गाहाम ना सारा Kulih hingga kan thiku tapi apa अब करा बन तो Karang nang अब त ठीक लग ना Macam kan jaya kuba sai me ya इनका पॉलीबैग जे पेपर नि जे पॉलीबैग खा अब बो कराक मले नेला मता कराक नंग तंग ना Pasal kucing dulu sama tu अब रादी राय काई दे पुरा एकदम ग्यारंटी अब थांनाय इनका नरक बाहायनो इको आने उकलोगो गोबां मन तंग सारा ओम हाय नॉर्मल हिंदी हाइब्रिड हिंदी सारा नांग हांका नरक नाय मानो कांटेक्ट खाइदी और नंबर तुई तंगमाने अब तम Omo hybrid बाहाय इंजाखा नंगनाय लाबो ang man pokhe ko hybrid ko kaham nongja kha sara kaham tai bokong bokotor पकं कट कट ना ora kai khenyo botai mi sitha eta ora खा फुर जखना नि नॉर्मल बाहाय जाखना kaham no ustam bokotor yang nai je busuk sara phaspa sara omo kai kitai mi sitha eta je nangna ro khai ko phone number ridang no phone number nai call khai rita hybrid sara kha pora omo kaham no tai ku mi sitha ya je kanya ro khai phone ja khai je kaham ustam kotor tai bin bedek nama bo kotor yati cara angna nango एकदम खा फुर नाय जान kapunai obono kake borokono tai misteta हामिया ने मेता hami hini meta kaham no mokai काने रबुखा गुफुर kan kai baksa mangata baksa tongo chikon omokai asu borok mo omokai jodo borno pura 100 to 100